tuk chu nuam le vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Lalpa atha kati zelang ti kan ngai thla ho le do na he thu hi Lalpa nin kanin pol na tan kan lungmang le theu do nia rom khomite ne na tir ko pola le khathon bung som chang som le pani thu hi lo ngai thla ila Juda le Greek mi te chu enga ma andang lam chuang si lova Lalpa pakhat an za achunga Lalpa ani a alam tu apiang te chunga chuan that na anga si thina Lalpa na thumal somro se amen upasi lazar moele pujona thanlin na te hla atangin kan rama hian hla kan mel hriat la thu in pol thatak mai a oma chu Lalpa tha ti heni a Lalpa tha ti ve ni a pakhat chuan katan Lalpa tha ni ati a pakhat chuan atopa chuan Lalpa tha ti kan fia non le thin ati thunga he la thu pani hi aropuin amoin adu em hian ka ria a tukin kan devotion thupuya Lalpa tha kati zelang ti ka han man pha ani la phuatu ten anton hriat harsat na te mang an na te thil harsa le boi thak an to nakara Lalparin omjele thadzia an mu te hla in an ron puang chuak thina mi then khat chuan tu emo in Lalpa thatna aton lain then khat chuan Lalpa an mamo huna a thatna anton velo changa om theya then khat tan a lom na hi then khat tan me nei tak hriat nuam lo tak ani theya chuwang chuan katan Lalpa tha ti po hi ka in tharung te hian ti thina adik na chen po a omang mi then khat chuan enga nge kan tan hian Lalpa that na hi thu ruka ombik le tiezo na te po kan lo nei ru reng mai thei boka chuwang chuan vena hian tu tan po Lalpa hi tha ni ti kan hriat non le theina turin hi ka han bu sai ani tunlai chu kan venga mithi kan nei mal maya February thachungin kar khata mi pani kan thideu zel angani a lumen ngai chi zelin khor in len top zana men lumen zui tur an lo om le zela tiang chuanin hei kan tluan rei ta viau maya kan thalai ten tleivara zinga thlanan laya an harim tong em maya an khongai thak zo zaya thila chu kan du thlanani bok chilo chuwang chuan oril ru in a kherenga ti the kan nei lo kan tong traya amai ro chu hetiang hian karil ruwa om tatlatani Vawiin hian kan ABC shirti upasi hlun kunga an khua thing fala kan William don boka pathian hi masale maya rong bola jin chuak kha ania ti hian minan kalsan le mai boka a khil hai thak em maya thi na le lusu na karahan om tak chuan nun hi a harwang du lo khop maya ti sa tak chuan Lalpa thatna sui thiam te po a har chang a om reng mai ma se Lalpa lamatangin setanan min vuitir atum na te setanan min lung oilo tir atum na te min ti nual atum na te min ti chau atum na te heng zong kara hian Lalpa atha katitlat zel don ti hi apoi mo le in ka hria ani zopachu pafim khur tak thil thalo laka in sum thin mi mingil le nun tha afa te po Lalpa ma a ven puitlat tu ani a ma se afa pa mel tha em pasari le afa nu duat le mel tha tak pathum asun nuwa a hausak na zong mit khap kar lekin a han ral boka khowela eng ma nei lovin abula omma nei chuna nu puila chuanin I pathian sui chela in ti hlum mai ro thi mai ro alo ti reng boka atan hian khovel hi a ipik lutuka atona hian vanpui hi a chim chiang lutukani nima sela jopanun hi tukina hian kan en tonatan a tha ka ti lai takle
lalpa hi atha kati zelang kan ti tlat na tur chan chu hei hi ani jopa khan anei zong zong a fa te achana a hausak na zong zong achana nima sela khovela alo pian tir khan saruakin alo pianga engma run ken anei lo khovela lo pian tira khan engma run lu puya nei lo ti achianga chuwang chuanin jopa hian lalpa na pe a lalpa na lale ta lalpa ming chu fakinum ro seti in lalpa chu afak lui ram rama heti lai hian jopa hian tui nang takin hallelujah amen nen atilo mai the nima sela setanan ti lungaya ti depressa beidonga siama pathian lakavuya pathian sui chi a anun nasataka ti rethe atum nakara khan lalpa afak keu mayani chu ni poimo ni atuar lo ani lo a khe om lo ani lo chutiang hnoya po lalpa atran tlat na chu jopan ne na chan na man ruwa ani a fia na paltlan na man ruwa po ani a avan ropui em tiro u setanan pathian laka te tu te emolaka min vuitir atum na mun hi kan tong fo thina kan nat vong le kan ri om vong na mun a hian lalpa kan faka lalpa hi thani kan ti lui tlat na hian ne tu kan lo ni zel thina ni lalpa laka ilom tlat chuan I chaklo na le har sat na ito mek lai po in solin ane ngai lowang che mi heng te hian lalpa lam kan thlir tle ma piang in ma ni in khongai na kan nga thina lalpa lam kan hoi tlat chuan ama tri tu te akal san ngai lo je ero lalpan min mu tir tam tul thina ama phat san hi thil har sa lo ni mai thina ni pola chuan lalpa chu a hming lama au thin tu te chunga a thatna alantir thina thatna nga pathian a thatna zo theilo pathian khongai na khat pathian ama rin chan tu te ta na chakna in nga na le khamuan na ani a chuwangin kan din mun har sa le lom lai po in lalpa thani lalpa hi atha kati zelang kan ti tlat hi apoimo em ani kan ril ruput mangle kan kam chuak hian kan nun zang khai le ri hi a thil thui em ani ti voina hian izir chuak le te ang lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian lalpa atha katize langti in harsat na le mang an na le mitui tlak na kara po nang malama tanga nang ma tran tu ni tlat zel kan du na thu kan lo pong chuak le ta a khongai takin he thu mang hian imi te min pol thar le la kan hne na thu sein lalpa imi te hi voina hian kan thin lungui le chaw te kan harsat na te angai renga akyang chung lo ani po a nangma lam changa nangma tran tu le nangma fak tu I that na muthiama lalpa zir chuak zel thiam mi kan ni the na turin nangin min tran pui le thewang che min chandam tu kan lalpa isu mengin kan di le amen lalpan malsom theu cheu ro se ni le nuam le vek ule